maugmang iprinipresentar kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 3 sarabay na magbaklay sa paagi ng pagiya pakisumaro asin pagdusay sa selebrasyon kan Diocesan Year of Participation ngunya na taong 2024. Maghinanyog kang katotohanan susog sa katukduan kan kagurangan, magugma asin aktibong maglingkod, magpartisipar asin magkasararo sa misteryo kan kagurangan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na sa programang Lakaw Maghiras Year 3. Sa programang ini, sa indong makakaiba si Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Alas 2 ng hapon, kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 3 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Maugmang pagkahapon sa gabos na mga parantabay. Welcome po sa presentasyon kang programang Lakaw Maghiras nguya na aldaw nin Biyernes. Pet sa pet sa 13 po kang bulan ni Setyembre 2024 asin kita mag-iribahan sa good alas 3. Ini po si Jenny Balyaran. Oro at sa mga kaibahan ta si Reverend Mark Austin Tuason. Live na live dyan sa syudad ni Naga sa pinagigibong traslasyon ngunyan na taon mga parantabay asin antabayanan ta po iyan. Pwedeng mag-upload mag-text sa 0938-891-5475 and good afternoon po sa mga nakaantabay via Facebook Live. DZGB News Online, i-share po ang satuyang Facebook Live ngunyan na pagkahapon asin ang mga nagdadaugman sa satuya ngunyan via DZGB Live app maugmang hapon po sa satuya Gabos. Kasabay po kang selebrasyon kang Peña Francia Festival na pinunan kang September 1 asin madurar po yan sagkod sa 22 ngunya na taon. Ipinautob po ang red alert status kang mga uniform personnel sa syudad kang Naga katakod po kang pinagigibong traslasyon ngunyan iyan na pagkahapon and dyan sa syudad kang Naga pinagpupuunan na po iyan. Sa naging paghampang po sa mga media ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director po kang PNP Bicol, sinabi niya na ang nasabing aktibidad bako sa na po basta ini o bako sa na basta-bastang aktibidad kundi po sarong dakulang religious activity sa Bicol Region kaya ipinautob po ining red alert status. Sinabi niya na naiiling ta po sa screen na sa mga nakaantabay via Facebook Live asin ang rayaon na sa Indang Harong nagpupuon na pong maghiro prosesyon duman ang traslasyon and maabot sa 2,400 na mga kapulisan ang mga rayaon duman kasabay na po ang mga personahes kang Naga City Police Office asin ang mga augmented personnel sa Bicol Region mantang ang force multipliers maabot naman po sa sobra 300,000. Sa mga masunod naman po ang mga aktibidad piglalauman na mas madakol pa ini sabi ni Director Dizon and posibleng umabot pa sa 5,000 lalo na po pag abot kang fluvial procession na gigibuhon po iyan sa September 19. Kung day po ako nasa sala yung fluvial procession September 21 and gunya na pagkahapon iyo po ang traslasyon. So katayon kang mga aktibidad na ini na sabi nga ni sa paagi kay ni red alert status na sa niribong mga debotos ngunyan na yaon sa syudad kang Naga malilikayan po ang anuman na krimen asin sabi nga ni mamantinir po ang peace and order. And of course, mas magiging madali man ang pagresponde sa mga daipiglalauman na pangyayari dahil bako sa naini
ang mga aktibidad ang sa tuyang pag-antisiparan, kundi sabi nga ni mga parantabay, so seguridad mismo ka mga debotos na nagkikisumaro digdi. So sabi pa ni Director Gizon na katuyuhan kang kapulisan na tabangan ang gobyerno kang syudad and of course ang simbahan na maging matrayumpo asin solemne ang pagkondusir kang mga aktibidades lalo na po ining traslasyon ngunya na pagkahapon dyan sa syudad kang Naga. And of course nakipag-coordinar man ang mga otoridad sa mga kataraning na probinsya. And may mga mang-inibong-ibong sabi nga ni po mga parantabay dyan mismo naininta ang active participation kang various civic and religious organization and educational institution hali po dyan sa Pilgrim City of Naga and sa probinsya kang Camarines Sur. And maski sa mga iba pang parte kang diocese digdi po sa diocese kang Legazpi igwaman kita ki mga representantes na rayaon mismo dyan, diba? Nagpapartisipar po sa traslasyon. So, ini po sabi nga ni ini pong prosesyon na ining traslasyon na ini, saro po ining nagre-reflect po sa community. As in, dedikasyon na mapreserbar ta ang tradisyon ning may pagtubod, sakripisyo, and of course, devotion. And sabi nga ni, yung vitality of the yearly pilgrimage na yaon po digdi sa traslasyon, yaon po mga parantabay. So, ayan, urocha naka-live mo po yan dyan sa tuya sa Facebook page ta, sa DZGB News Online. Pwede po kita dyan mag-antabay. And, may ipinaluwas na activity, schedule of activity actually ang Archdiocese of Naga po, Archdiocese of Cáceres na ngunya na aldaw kasabay kang traslasyon. Iyon po ang celebration kang Divino Rostro, ang pag-transfer kang imahen kang Our Lady of Peñafrancia from the Basilica to the Old Shrine, and ini pong traslasyon procession from the Old Shrine to the Naga Metropolitan Cathedral. And unya na aldaw man, iyon po ang pagpuon kang nobinaryo bilang pagtaoning onra kay Our Lady of Peñafrancia. And sa September 14 to 15, magkakaigwaman po aning Marian Youth Pilgrimage. And September 17 to 19, Union of Bicol Clergy. September 19 to 21, magkakaigwaning dawn processions kang mga images kang Divino Rostro and Our Lady of Peñafrancia. And sa September 20, centenary of the canonical coronation. Alas 4 ng pagkahapon, magkakaigwa ng Eucharistic celebration and solemn reenactment of the canonical coronation. And pag alas 7 ng pagkabanggi, magkakaigwa ng procession para Larina Celestial Coronada along po dyan sa mga major streets kang Naga City. And sa September 21, iyo po ang fluvial procession from Naga Metropolitan Cathedral papasiring po sa Basilica. And sa September 22, iyo na po mismo ang solemnidad o kafiestahan kang Our Lady of Peñafrancia, ang patron kang Bicolandia, kang Bicol Region. And of course, sa paagi po kay ni dakulong po ning mga aktibidad and mga programa na sabi nga ni minasalming sa tuya as in minatao sa tuya ining pagkakataon para makapagpartisipar. And kung yun na pagkahapon habang wara pa man gayud wara pa Jerome si Reverend Austin. So ngunyan naugma kita kasi natawan kita ning pagkakataon na matauaning oras kang saro sa dakulang opisyal man dyan sa Archdiocese of Cáceres dyan po sa Naga City, ang rektor kang Holy Rosary Minor Seminary, si Reverend Father Francis Tordilla. Asin, ngunyan hapon digdi po sa Lakaw Magheras, dangugunta aramonta kung ano po ang importansya kaining celebration kaining Peñafrancia Fiesta. Sabi niya sa bago, okay daw ang Peñafrancia Fiesta kaysa sa festival kasi parang dahil religious activity and aramon ta sa iya na ano ba ang mga dapat ang rumdumon kasabay kaining celebration. Hi, my name is Father Francis Tordilla. I am the director of
the Cáceres Commission on Communications, at the same time, Director of the Julio Rosary Minor Seminary here in Naga City. Why do we have a Peña Francia Fiesta? First, I'd like to use the word fiesta instead of festival, because festival is something that is quite secular and it's related to merriment. Fiesta has a deeper meaning because it means it has its origin in the religious sense of the word. So why do we celebrate the Peña Francia Fiesta? Well, it's a devotion owned by the Bicolanos as early as the early part of 1700s. And therefore, although the origin of this is Spanish, but it was brought here in Naga by Father Miguel Robles de Covarrubias, who was a Creole, meaning his parents were Spaniards, but he was born in Cavite, and his parents had the devotion to Our Lady of Peña de Francia. And therefore, as a sickly lad, he would usually pray to Our Lady. He had a small image, and at the same time the history book. And every time something would ail him in his body, he would put the picture on it or the book on it, and he would be relieved of that sickness. And so he made a promise that he would build an image, at the same time a church in honor of Our Lady of Peña de Francia. But he was called in Naga by Bishop Andres Gonzalez, and therefore his devotion, originally in Manila, was transferred to Bicol. And here in Bicol it flourished as early as 1700s, early 1700s. There were already those who requested for the image of Our Lady of Peña Francia. Like the first devotees were the Cimarrones or the Remontados. And therefore he obliged, and therefore the image of Our Lady of Peña Francia was made, and later on a church was built. And therefore by 1710 we already had an image, a church, and the Saturday masses that were offered to Our Lady of Peña Francia. And people would flock from all over Bicol region to pray to Our Lady. And therefore, this is the origin of the Peña Francia, which eventually grew to be the largest Marian devotion in our country. It is not only a regional devotion now, but it's now a global devotion. Everywhere you have a Bicolano, you have a Peña Francia Association, and you have the Peña Francia Fiesta, which is always annually observed. And as regards the origin of the Traslacion, I think it was Bishop Francisco Gainza, way back in 1864, who requested that the image of Our Lady of Peña Francia be transferred from its shrine, which is the old shrine now in Peña Francia, to the cathedral, because of the number of the devotees. It could not, the old shrine there could not accommodate all the pilgrims, and therefore he obliged the transfer of the image to the cathedral, and therefore there the novena would be held. And it was carried on over. That simple transfer, which was called traslacion, was now annually observed. Even if now we have a basilica, a national shrine at the same time, it's still being carried to the cathedral. It is as if now the devotion was formerly in the peripheries, but now it's on the center. That's the reason why we have the annual traslacion. Okay, other activities. For this year, we have the centenary of the coronation of the image of Our Lady of Peña Francia, because we remember in 1924, September 20, when the image was canonically crowned by a representative of the Pope, Monsignor Guglielmo Piani. That would mean that the devotion was formally acknowledged by the Vatican after 200 years, and after the record of miracles, and it has now the big potential of attracting devotees to get nearer to her Son Jesus Christ. And so this year, 2024, we will have a whole lot of celebration. We have Camino de Peña Francia, we have Bishop Francisco Gainza Trade Fair, we have the commemoration of the big event on September 20, the fluvial procession, the usual rite, and we have invited the nuncio himself to celebrate the Mass, as well as other bishops coming from all over the country to join us in this celebration. So my prayer and hope, all the devotees out there in Legazpi
And everyone of you, of the staff, I wish you all the best, and may Ina continue to keep her under the mantle of her maternal protection. Viva la Virgen! Okay, sa tuyang nadangog or nahinanyog ang pahayag ni Reverend Father Francis Tordilla, ang rector po kang Holy Rosary Minor Seminary dyan po sa Naga City, asin magayuno no sa iyang paliwanag manunungod po sa istorya kang sa tuyang mahal na ina, Our Lady of Peña Francia. And live dyan sa syudad ng Naga, makakaiba ta si Reverend Father, ginibo ko ng Father, si Reverend Mark Austin Tuason, partner. Good afternoon. Good afternoon, partner. As in, good afternoon sa gabos na nagiinan yan sa tuyangon yan. Pasensya na di ako nakakalive ngun yan sa medyo difficile ngun yan. Pagkita nakakalive sa Sentro Canaga. Eyo partner. Medyo pero ang kinagayunan kasi ngunyan dyan sa Naga, the ipintol partner Solinya, kumpara Eyo, kang mga partner. nakaaging taon. Kumpara kang mga nakaaging taon, as in, alas 12 pa sa natin puputol na ang linya. Alagad ngun yan. Mhm. Padago iba man giraray kitang signal. Yes, oo. Kamusta dyan, partner, ang sitwasyon sa Naga and dyan mismo sa palibot kang gigibuhan kay ining traslasyon partner? Ano ang sa imong mga nanunutaran? Kaso bago, partner, sa sakuyang pag-ikot, naman, kaya lang day talaga kita nakakataon parking. Nakulo naman ang mga tao, ang siling sa dati, ang mga nagmamaot na mahiling ang sa tuyang mahal na ina, maski lamang maglabos. As in, yakaw na duman nagaantabay naman ang gabos ng mga deboto kan sa tuyang mahal na ina para sa iyang labos luman sa processional route, asin man sa gigibuhon na Santa Misa at sa Translasyon Procession. Nagpo na partner sumisa, dai pa man. Kaya pa partner, ang misa mapuon at siyan pag-abot kan sa tuyang mahal na ina, kan ni Maikan mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Okay. Duman partner sa inaapod tang shrine, alas 2 nagpuon ang misa para kay Divino Rostro. So, nagkaigwa ng misa, nangyayari ang Santa Misa sa ngunyan duman sa Peña Francia Shrine. Hindi pong Peña Francia Shrine, so dati po ining istaran kan sa tuyang mahal na ina, Okay. antes po an sa iyang bagong istaran sa Basilica. So, ini po ang original niyang istaran. Kaya, kasubagong aga actually, alas 4 maagahon, nagprosesyon, pasiring duman para sa pag-transfer kan image kan Divino, kan Peña Francia. Pasiring ali sa Basilica, pasiring duman sa iyang dating tigistaran sa Peña Francia Shrine. At ingon yan, nagkakaigwa po ni Misa duman sa Peña Francia Shrine, alas 2, asin pagkatapos kan misa, iluluwas ang imahe ni Divino Rostro. Iyo po ang enot na maprosesyon. Asin pakaluwas kan Divino Rostro, magkakaigwaliwat nin saro pang Santa Misa para ini sa mga boyadores. Okay. Asin pagkatapos kan misa, i-anticipate ng mga alas 4, iluluwas naman ang sa tuyang mahal na ina. Ayun, Ito ang 1 hour interval inindo ang image partner sa mga tuwa. so ngunyan na pagkahapon partner, bale, duwa ang Santa Misa nagigibuhon, tama ba? Yes, partner. Apuera pa kayan kan first Divina Mass, as in Translation Mass duman sa katedral. Okay. Pag ngunyan partner na sa siring na traslasyon partner, ano so pinakamayor na dapat masabutan kang mga paratubod when it comes sa traslasyon na tauna na pinagigibos sa celebration kang Peña Francia Festival? Magayon na nahapot partner, kasubago, antes kami, pakatapos kan sa muyang prayer sa community, igwa akong nahiling na nagduman sa Samuyang Formation House, naghahapot manunungod sa bunyag.
kan sa indang aki. Okay. Tapos naisip nga ni ininda, ano daw nga tabi, Father, kung pwede na po muining darahon duman sa ngunyan nga ning translation procession. Mhm. As in, sabi ko, sa rumbulan ko sa napukan aki. Pero niya ko, may kakaiba kitang pag-isip manunungod sa tunay na bendisyon. Yes, Ano po? Garo iyan mga fanatical practices na inaapod ta na bako man talaga ini konektado sa satuyang pagtubod. Halimbawa, arog ka itong aki na maot na nindang darahon duman sa ginatos o rinibo-ribong mga tao na nagaantabay sa prosesyon ni Malay nga isa naman na daan mabindisyonan. Pero bako ini ang tunay na konsepto kan sa tuyang bendisyon. Ano po, bako ini ang tunay na pagtubod. Bako ini tunay na practice kan sa tuyang pagtubod. So, asaro sa mga marahay na sa tuyang gibuhon, mientras nag-aagi ining prosesyon kan sa tuyang mahal na ina, asin kan Divino Rostro, padagos kit ang mamibig mga tugang. Ninhuli, dakulon mga tao, sa totoo, ang iba nga ni dyan, mga buyong na, ang mga buyadores. Okay. Ay talaga partner. Pinagbabawal ba ganyan, one time ka partner, diba? seminarista pa, na experience ko yan, as in talagang na mamarong talaga sinda. Oh. Minsan nga ni sinabi na pinagbabawal, Okay. minsan nga ni sinabi na ano yan, dahil sinda makakasabay. Alagad, may mga ano talaga kita na minaflak pag nagpasiring na pag naglaabos lang sa tuyang mahal na ina, minaflak sinda pasiring sa iyang imahe. Tangani sa naman na makaduot, tangani sa naman na makatapot. Alagan mga tugang, pakigirom dumunta na daiman digdisa na, daiman sa siring sa nakaya na paagi na itinatao, ibinabasbasa sa tuya ang bendisyonin mahal na Diyos. Pakigirom dumunta, ano man ang talaga ang pinaka-mensahe kan mga imahe. Sabi sa tuya mga Katoliko, kita daang mga Katoliko nagsasamba kita sa mga anito, anita. Ano po? Alagad, bako ini ang sa tuyang pagtubod, pinapasabot sa tuya na ang gawing ini sa rong klase ni, kumbaga, nagre-reflect sa naman kung sisay ang sa tuyang tinatawanin doon sa siring na practice. Halimbawa, sa imahe kan Divino Rostro, ang nangihiling ta, ang pandok, ang lalawgon kan sa tuyang namumot na nakagurangnan. Ang sa iyang pandok na may corona, asin pano nin dugo. Anong buot sabihin kayo ni sa tuya mga tugang? Minsan sa siring kaiyan na kasakitan, minsan sa siring kaiyan na lugad, tinios din sa tuyang kagurangan para sa satuya. Ilugo rin sa tuyang manghiling, bako so imahe mismo, bako itong pagkapot mismo, kundi so mismong gibonin sa tuyang kagurangan, tanganing ikaligtas kita sa tuyang pagkakasala. Ang isipon, kita ang dapat na magagadahan, kita ang dapat na masapar ka ito. Alagad, inasumlin sa tuyang kagurangan ang kagadanan na para kuta sa satuya. Ang pagsakit, nakita kuta ang masapar. Ayun ang pigpapasalamat sa siring na practice, sa siring na debosyon. Bako ta dahil, nakulog nga yan, gusto ko man makakapot, bako sana po ito. So makikisabayan sa nabaga partner, diba? Makikisabayan pa kita. Lugod na sasagutan ta kung ano ang satuyang ginigibo. Okay. So, yan sa rong pagiromdom sa satuya gabos na mga deboto, asin sa gabos na mga madigdi sa naga, ang aning magtaupan sa indang onra para sa tuyang mahal na ina. Siring man, sa imahe kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, ano nang gadaan pinagtatawan kay ni, o ano nang gadaan ano para sa ini sa tuyang pagtubod, tinatawan kita kan imahe kan sa tuyang mahal na ina. Kasubago sa tuyang paghurup-hurup, nanumpungan ko ang duwang klase ni elemento ni pagsunod ni Kristo. Discipleship as in servanthood. Nasabi ko niya ko, iyon ang ini
igwanang gad kita ning modelo nin sarong servanthood as in discipleship ang sa tuyang mahal ni ina. Nalugod sa tuyang pagbisita sa iya sa digdi sa naga, sa tuyang pagrumdum girare sa iya, as in pag-express kan sa tuyang debosyon sa iya bilang Nuestra Señora de Peña Francia, para buntaman lugod ang qualities kan sa tuyang mahal na ina. Minsan sa kan puon pang ipinangidam niyaan sa iyang aki an si Kristo na sa tong kaguranan sa iyang tulak hanggang sa magadan siya, yaon siya sa paanan kan krus, padagos na nag-aadal. Iyo mananggadaan buot sabihin kang discipleship, pagiging disipulo, buot sabihin estudyante kita, nag-aadal kita. Ano pinag-aadalan ta? Ang tipo, as in ehemplo kan sa tuyang kangurangan. Okay. Duman sa krus, sa tahaw kan pagsakit, minhuli ta. Ikaw man daw, sinsay man daw dahil makukulgan, nahihiling mo an sa imong akit na nagagadan duman sa krus. Gabos man gid kita makukulgan. Yes. Alagad, minsan sa tao kan kulog na ito, igwang mensahe na ipinapaabot sa satuya. Okay, isingit ko lang, partner. Yes, partner. Isingit ko lang kasi may connection duman sa pahayag mo manungod ki Divino Rostro. Magayon so naging mensahe ni Archbishop of Cáceres Bagas, si Most Reverend Rex Andrew Alarcon. Oo. Yes, partner. Sabi niya, partner, ang Divino Rostro, iyo da partner ang mukha ni Jesus. Mukha ng Diyos na nagpapakilala sa atin. Ito'y mukha ng Ama na ipinakita sa atin ang kanyang pag-ibig na sa pag-aalay ng kanyang anak. So, parang saktong-sakto, partner, sa imong pahayag ngunyan na pagkahapon. Yes, partner. Mhm. Salamat, partner, sa inyong pagpagirong do. Okay. Pag-relate. Oo. Ayun ang God. Mahapot kita, hay ng Diyos. Mhm. Hay ng Diyos sa sakuyang pagsakit. Hay ng Diyos sa sakuyang mga kulog. Hay ng Diyos sa sakuyang pigsasaparan. Nakadipit silan. Mhm. Ang Yes. sinasabi sa ang Divino Rostro, Uya ako, kaibahan nindo akong nagsasapar. Wow. Kaibahan nindo akong nagsasakit. Mhm. Kaibahan nindo ako na napupulgan hanggang sa minsan umabot man sa kagadanan. Iyon. Hindi Mhm. kita binaba yan kan sa tuyang kaguranan. Ninggulit akong gigirong dumunta mga tugang. Iyo baga yan ang buot sabihin kan Emmanuel, Mhm. ang Diyos, uya sa satuya. Kasi minsan sa tao kan ano man ang pagsakit, katibaanan, minsan bagyo pa iyan, ang sinasabi ng Diyos, yaon ako sa Yes. tao nito. Mhm. Kasabay nito ako. Ayun. So parang very touching, partner. Na sa ibong kang kadipisilan or pagtios, kung magayon ang pag-asa o paglaom, 'di ba? Na kasabay kang sa tuyang paglakbay ngayon na pagkahapon, and of course, dako lang inspirasyon ini sa tuya na lambang saro, and of course na mga paratubod kang mahal na Diyos. Partner, mahanap buhay mo na kita. Babalikan ko ika dyan. Okay ka pa? Okay pa naman, partner. Sige, babalikan kay ka, partner, pero siguro kung itatry ta, kung makakalaog ka pa sa Zoom, pero kung dai na ma-stay kita dyan sa imong linya, ngunya na pagkahapon. So mga parantabay si Reverend Mark Austin Tuason, live na live dyan sa Syudad ni Naga, oras, 2:30, iuno. An oras hatod sa Indokang Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited Aluminum Hydroxide Magnesium Hydroxide Simeticon Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance.
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagtatabang na poong bata ito, sinda kita ika ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Iniimbitara ng Gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa nin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids.
Ang batang Lagundi, Plamex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Okay, balik na kita digdi sa tuyang programa ang Lakaw Magheras. Asin ini manggiraray si Jenny Balyaran with partner Reverend Mark Austin Tuason. Live na live dyan sa syudad ni Naga. Asin ang tuyang tema ngunya na pagkahapon, iyo po ang manungo digdi sa selebrasyon kang Peña Francia Fiesta. And ngunya na pagkahapon, pinagigibo po dyan ang traslasyon. And sabi nga ni, ini pong Peña Francia Festival, iyo po ang ipigokonsiderar na biggest Marian event in Asia. Dahil ipinagsaselebrar din ang duwang kafestahan. Ngunya na aldaw, ang kafestahan ni Divino Rostro and Our Lady of Peña Francia naman sa masunod na semana. So, balikan ta si partner Rev Austin. Good afternoon po, Giraray. Good afternoon, partner. Yes, partner, may naghahapot dikti kung ano ang gustong sabihon kang Voyadores, as in ano ang kumbaga obheto kung natata nag-join sinda sa arog kayan. Ang Voyadores, partner, sinda so mga naguguyod sa imahe sa bangka na tigsasakayan kan sa tuyang mahal na ina duman sa salog. Okay. Inibagang salog na saro man ini sa mga kumbaga significanting lugar kan sa tuyang kan kinikan kan sa tuyang debosyon sa mahal na ina. Kung sa tuyang magigirumduman kan pininturahan ani kan Nuestra Señora de Peña Francia ang ginamit na pampintura taday pa man uso pa itong panahon ang pintura talaga na iwakit ang ngunyan ang ginamit na pampintura so dugo kan ayam. Okay. So kung sabihin kinadanan ninda sa ayam tanganing makuaning da sa dugo. As in okay. Itinapok na ninda ang hawak ang lawas kan ayam duman sa salog. Tapos mga several days later, nahiling ninda or sometime, nahiling ninda na buhay so ayam, nagpapalik sa isda. Okay. Kaya sa inis mga dakulang milagro na kinukonsidera in relation sa tuyang devotion sa mahalay na. So, dugo kan ayam na ginamit ninda sa dugo, tinapok na ninda duman sa salog, taon-taon, nahiling nindang nagdadalagan, buhay na buhay. As in, minabalik sa isda. Parang sarong takulao na milagro. Kaya duman partner nagpuon so or so ginikanan kang kumbaga masasabi ba partner na iyan ng mga Voyadores so pagpanata, tama ba?
saro ining panata o panuga kan mga tao na inyo man ang sa indang magiging partisipasyon sa selebrasyon na ini. Namantang tiguguyod ninda, halabaon nini mga tugang, halabaon nini procession partner, nagkapirang mga bangka ini na maguyod sa tuyang mahalay na apod kadungan sa pinagpoprosesyonan pagoda. Sa pagoda kan sa tuyang mahalay na guguyod ini kan mga nagbabangka asin ito mga parasagwa na napunta po sa inda buyadores asin ang sa indaman pong pagtubod ang sa indaman na siguro sa kahaluyan kan panahon asin sa kahaluyan kan sa tuyang debosyon nagtutubod sinda na igwa man sindang mga grasya biyaya na inaako sa indang pagsakripisyo asing pagpanata na ini na ininganing mga tubig ay ining tubig baya sa salo ano pa ninda pero sa shower ninda na igwa akong experience part na yaon ako mismo sa gilid ng salog nasa buwagan man na diit medyo nasa taas akong parte pero sa mga nasa baba talagang natamaan nila pero masinda asin sa sainang nganing pagtubod sabi kong sign na pagtubod tabday man official proclamation diki ang simbahan igwan hanggang sa milagro pero alagad kung paano man mangyari ang milagrong ito dahil man masabutan. Tapos, makadepende man iyan sa pagtubod ng God kan sa tuyang mga nababayan, sa tuyang mga paratubod. Okay. Partner, ano ang pinagkaiba ka ining traslasyon duman sa fluvial procession na pigalauman ta sa kasi medyo may mga kalibungan baga minsan. Ano ba pinagkaiba ka ining traslasyon ngunyan sa fluvial procession? Go ahead, partner. Ang traslasyon hali ini sa tataramo na tras kung sabihin paglipat ng lugar traslasyon paglipat ng lugar din huli hali duman sa Peña Francia Shrine na kung sa insangunyan yaon sangunyan at hindi naman ang dati niyang istaran, nadarabon ini pasiring naman sa katedral. Ayun. Kung saan naman man mangyayari ang siyam na naandawnin pagnovena sa iyang kaumawan. So, ang traslasyon, ginigibo po ini sa siyam na aldaw antes ang fiesta kan sa tuyang mahal na ina na sa Señora de Peña Francia. So, basically, prosesyon ini paglipat hali duman sa Peña sa Basilica pasiring sa Peña Francia Shrine and from Peña Francia Shrine pasiring digdig sa katedral. Ayun, so parang ang sa dyan partner sa traslasyon iaano talang na dyan sa traslasyon parang paglalakbay partner kang kasusaro may sa partner sa kalye sa kalye bako may nakaulay ako kang kasusaro ma-join daw siya sa traslasyon para makasakay ki bangka. So ayun, so parang duman partner nagkakaigwan ng libong kung ano ba ang traslasyon and fluvial, diba? Traslasyon. So basically tangaling mas madali kang masabutan mga tugang ang traslasyon, prosesyon na ginigibo sa kalye. Ayun. Sa Tinampo mismo. Okay. Yeah. Hindi man na fluvial procession, saro man ining klase ning pagprosesyon pero ginigibo ta duman sa salog. Ayun. Kanaga, sa Bicol River. Ayun, so malinaw. Thank you so much po sa Pabalik naman, halik naman sa katedral. Pasiring duman sa digdi sa may Naga People's Market. May tulay dyan. Igwa dyan na dadaungan man. Kasi dyan minapuon ang fluvial procession. Mabalik iyan pasiring duman sa Basilica. Duman naman sa may Basilica, igwa naman dyan in Salo,
kasabay nga nito sa mo sa naining salog. Mhm. At tingali naman duman, Okay. isasakat mo na siya, pasiring na siya duman sa Pasifika. Okay. So, sa inka na ngunyan partner na location, eksaktong location, as in, kamusta ang sitwasyon ngunyan dyan sa palibot mo na ngunyan? Kasi bago-baga partner nagkaigwana ning pagprosesyon, so ano, di ba? So, manlain-lain na eskwelahan na ilingko so participation kang civic and religious organizations, yung mga educational institution na mga pilgrim hali sa Naga City, as in sa dyan mismo sa probinsya kang Camarines Sur. Kamusta partner ang sa imong nanunutaran na hero dyan? Partner, kasubago na sabatan ko ang pagmayo kan prosesyon. Bigpo po naninigan inaabot ng Grand Cereales, ang katiripunan kan gabos na mga akolito, mga altar servers. Ayun. So yan, So, mga nakapula. Ang mga nakapula, sila ang namamayo, tapos hindi nga niya ang pamayo kang prosesyon. Daradara din daan mga kandila, ang krus, at tinaan yung sensaryo. Yung inaabot ng cereales. Di kaya lang, para sa prosesyon na ini, inabot silang grant, ninghulita, bako sa naman, hali sa manlain-lain na parokya digdi sa Cáceres, kundi igwa man na representante sa gabos na diocese digdi sa Satuyang, sa Bicol Region. Wow, yaon man dyan, nagkapiraman sa tuyang mga participants sa Grand, kasabay sa Grand Cereales, nakali dyan sa Satuyang Diocese sa Legazpi. As in, sinusundan nga ni inikan man lain-lain sa sinabi mo kanina, mga civic organizations, mga eskwelahan na nagpapartisipar sa prosesyon hanggang nga ni na iluwas na ang imahe kan Divino Rostro, ngunya na alas 3, asin ang masunod naman ang imahe kan Peña Francia. So, padagos ini sunod-sunod ini mga tugang na prosesyon, dahil man ini napuputol hanggang sa ultimong parte nga ni yun nga itong duwang imahe. Ayun. Pero sa ngunyan partner, dakulon ang tao, sininhulita nagpapadagos ng prosesyon, yaon na i-anticipate na mas madakol pa ini kaod-kaod. Yes. Magayon partner kasi parang nakisama sa panahon Kasubago partner, kasubagong aga, Okay. pagkuna kong anay dahil na mapupunduan uran. Ninhuli, takasubanggi pa, kasi nagkapira ng haldaw, nag-uuran digdi. Ayun, Kasubago okay. ning aga, igwaman giraray na uran. So, Pero ngunyan, puminundo na. puminundo na at maray na at pana. Bako pa man mainito na grabe, pero bako man mauran. Ayun. At may titiit man da amadagong, pero daing man ibubuhos kayo. Ayun, sana dai para Nakulaon, maninig sa ilinggo, milagro maninigan sa tuyang sa intercession kan sa tuyang mahal na ina at si Divino Rostro Ayun, na sa okay. oras na ini, dahil na nanggad magpuran. Partner, perang taong ka na nakakapag-participar sa araw ka ini partner na Peña Francia Fiesta, especially ini mismo sa traslasyon. Traslasyon, kung kan ako partner nag-eskwela digdi sa Naga. Okay, nakakapag-join ka na. 2017. Yes, Nakaka-join na ako sa traslasyon. In fact, saro ko man itong para sa kuya, dako laon na palaog na inasok ko. Tanday ko lamang isip o di ko lamang kunaon na makakasabay ako saro man ako sa mga naging main servers kayto bilang seminarista. At saro nga nito dahil ko malilingaw na experience sa mga tugang. Saro ako sa nagbitbit kan andas, kan Divino Rostro. Biriglaan ka to, o kulang ngayon yung saro. Ika na uminalsa. Nagkataon, yaon ako naman, akong pinakaharane. Yaon, ka-servers kami, yaon na kami sa digdi sa art. Tapos yaon na ang Divino Rostro duman sa Porta Marie sa Sabaton Mina, kulang nin saro. Sabi, sige na nga, seminarista. Sabi, ako na ang nakuha na mag-alsa. Magayunon sa pagmati ng mga tugag na mantang sugabos nag-aagawan. Pag-abot sa digdi sa mismong Porta Marie, inalsa ko na sa tuyang
Rostro. Sa hiling mo, partner, nakatabang kimarhay sa imong araw ka itong eksperyensya na sabi nga ni, para mas naging mas mararong pa sa imong pagtubod and of course, pagdidibusyon kay mahal na ina. Iyan ang God, partner. As in, sabi ko nga ni, sa kadakol na seminarista na yaon, sa kadakol na tao, di ko lamang paghunaon na saro ako sa matatauaning pagkakataon na ma-experience ang siring. Alagad, sabi ta nga ni, ining gabos panluwas lang ini na ekspresyon, pakuman ini so pinaka-sentro kan sa tuya talagang pagtubod. Yes, At sa okay. tuyang pagtubod, nagkakaigwa ng meaning kung asin bunga kung ini sasarumsumun niyato sa tuyang mga puso. Asin kung isasabuhay tananggad ang katukdoanin sa tong kagurangan. Lalo na ngunyan sa imahe kan Divino Rostro na ngunyan aldaw sa tuyang pinagsaselebraran ka piestahan. Ano ang sa tuyang attitude manunungod sa suffering? Ano ang sa tuyang response kung minaako kita ng mga krus kadaklan sa tuya habuon ng gadan krus. Ang sa tuyang pangadji, kung pwede sa nang ilikay kita sa anuman na kasakitan, kung pwede sa nang ilikay kita sa anuman na krus, kung pwede sa nang daita pa sa nun ang krus, alagad mga tugang klaradong ipinapasabot sa tuya nin sa tong kagurangan, parte ang krus kan sa tuyang pagtabuhay. Day bang ko maganda imo madudulagan, partner, Day ito madudulagan ang krus. Kung pwede lang yung baga magsayuma, diba? Kung siya nga ni inako niya ang krus, tinakuan niya kita nin halimbawa, kung papaanotang papa sa nun man ang mga krus sa tuyang pagkabuhay. Okay. Kaya hindi siguro gayud na ipamigdik ka na haleon sa tuya ang mga krus sa buhay, lugod hagadon ta na maglaog ang kagurangan sa satuyang mga krus, sa satuyang mga kasakitan, sa satuyang mga kadipisilan, sa satuyang mga kahabitan. Imbis na mawara ini, hagadon ta na lugod na ang kagurangan makasabay niya to. Halagad, sabi ko nga ni, ang kagurangan nagtuga na sa satuya, hindi man niya kita babayaan. Minsan siring kainan sa tuyang pag-agihan. Inulit na siya nga ni Diyos uya sa satuya. Yes, okay. Kaya, satuya na sa nang buksan ang satuyang mga mata. Sa kung papa nung naghihiro ang kagurangan sa gabustang problema. Kung papa nung yaon ang kagurangan sa kagabustang kadibisihan. Asin, siguro kung mas magiging bukas ang satuyang mga mata sa arog ka na realidad, mas magiging madaling pa sa nun ang satuyang mga krus. Dahil kita magagabatan na masyado. Madidipisilan kita, tunay ana, dahil man yan mawawara, parte na iyan. Dahil man buhay dahil bakong dipisil. Dipindi na sana sa satuyang pag-handle. Ayun. At mas magaan pa iyan, lalong-lalo na kung nagtutubod kita na ang Diyos, kasabay ta sa problema iyan. Okay. So sa hiling ko, partner, saro yan sa agyat ngunyan na especially sa mga nag-participate ngunyan dyan sa translasyon, na sabi nga ni, kung kita nag-join sa mga aktibidades na araw kayan, sana kasabay kayan ang pagpararong kang pagtubod ta, as in pagdidibusyon sa especially digdi kay mahal na ina na si Our Lady of Peña Francia. Partner, inabot na kita ning oras ning pamamaaram. Ano ang sa imong mensahe? And of course, ang patara-tara sa yung mga parantabay nyo na pagkahapon. Go ahead. Mga tugang, lugod sa na po, ako sa nakita sa satuya pong pagdigli sa naga, dahil sa nalugod isipon na malinya kita, matata kita sa mantokan sa tuyang mahal na ina, makapot kita sa imahe kan Divino Rostro, makapapicture sa nakita, iyon na ito. Kundi lugod mga tugang, mas urog kitang magtipon bilang sarong banwa ng Diyos sa banal na Eucharistia. Taan gabos na pagdiboson, binadara sa satuya sa banal na komunyon, sa banal na Eucharistia. Na kung daiman sa dayan madara sa satuya, kulang ang satuyang pagdiboson. Kaya pinakamagayon na ekspresyon kan satuyang pagtubod, ang satuyang pagtiripon
sa banal na misa. Partner, thank you so much sa tinaawan mo kami ng oras oras ngunya na pagkahapon maski yaong ka dyan sa maski sibot-sibot ano. Sabi nga ni Daima Titios na ibahan kita kainin ni Rev Austin kasi nga Partner, sabi nga ni gibuhot lalatoson kita ni Mons Chris. Diba? Ingat sana dyan partner and good luck and yaon man ang sa isa mo yung pag-antabay sa imo digdi sa paagi kaining programang Lakaw Magheras. Okay? So bago kita magpaaram partner batiun ta mo ning happy birthday ang pag-iriba mi digdi si Angel Mustasa na nagsaselebrakan sa iyang kumpleanyo ngunya na aldaw. Oo. Swertehon siya kasi traslasyon, 'di ba? So parang dakulaon na blessing. Kang kasusaro man si Shara Leron so yung digdi sa production. So alaton mi na sa naso. Bago nag-celebrate man kami partner na kanta-kanta man kami pag nagkakanta ay nagkakaon si Brother Roger. Ayun, nag-birthday man siya. John Roger Avila. Ayun, okay. Nag-celebrate man kan sa iyang birthday mo niya. Ayun, so happy birthday and hello muna kay Wilma Banyad Alzaga and Lala Santillan and si Acosta Charles and si Palermo. Okay, so nakaibata po sa lado technical si Chief Tech Ramir Tanay, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron, ini po si Jenny Mati Balyaran. Asin ini po si Reverend Mark Austin Tuazon. Kami po may napaabot ng dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Magheras. Sa indung nahinan nyo,